Katpong itinulbaw ti tanan tawo hanggan si Jesus na patulbaw di man. Pagka magdarangin mo si Jesus na bukasan ti langit. Nagpakababa sa kanya ti Espiritu Banal gahistuda kalampati. Bago may magbagaw ginan sa langit magkun, Kawo kang pagmahalon pag-anak, kawo lubos kang pagbayaon. Pagka 30 ka timpo kay edad ni Jesus, nag-umpisay siya magtudlo. Paghantupon mga tao si Jesus kay anak ni Jose, si Jose anak ni Eli. Si Eli anak ni Matat, si Matat anak ni Libi, si Libi anak ni Milki, si Milki anak ni Hanay, si Hanay anak ni Jose. Si Jose anak ni Matatyas, si Matatyas anak ni Amos, si Amos anak ni Nahum, si Nahum anak ni Isli, si Isli anak ni Nagay, si Nagay anak ni Maat, si Maat anak ni Matatyas, si Matatyas anak ni Simein, si Simein anak ni Husik, si Husik anak ni Huda, si Huda anak ni Hoanan, si Hoanan anak ni Risa, si Risa anak ni Surubabel, si Surubabel anak ni Salatjel, si Salatjel anak ni Niri, si Niri anak ni Milki, si Milki anak ni Adi, si Adi anak ni Kusam, si Kusam anak ni Ilmadam, si Ilmadam anak ni Ir, si Ir anak ni Josue, si Josue anak ni Eliezer, si Eliezer anak ni Hurim, si Hurim anak ni Matat, si Matat anak ni Libi, si Libi anak ni Simeon, si Simeon anak ni Huda, si Huda anak ni Jose, si Jose anak ni Hunam, si Hunam anak ni Eliakim, si Eliakim anak ni Melia, si Melia anak ni Mina, si Mina anak ni Matata, si Matata anak ni Natan, si Natan anak ni David, si David anak ni Hisi, si Hisi anak ni Obed, si Obed anak ni Boos, si Boos anak ni Salmon, si Salmon anak ni Naason, si Naason anak ni Aminadab, si Aminadab anak ni Admin, si Admin anak ni Arni, si Arni anak ni Isrom, si Isrom anak ni Paris, si Paris anak ni Huda, si Huda anak ni Jacob, si Jacob anak ni Isaac, si Isaac anak ni Abraham, si Abraham anak ni Tara, si Tara anak ni Nakor, si Nakor anak ni Sirok, si Sirok anak ni Ragaw, si Ragaw anak ni Palik, si Palik anak ni Iber, si Iber anak ni Sala, si Sala anak ni Kainan, si Kainan anak ni Arpahad, si Arpahad anak ni Sim, si Sim anak ni Nui, si Nui anak ni Lamik, si Lamik anak ni Matusalem, si Matusalem anak ni Inok, si Inok anak ni Harit, si Harit anak ni Mahalaliel, si Mahalaliel anak ni Kainan, si Kainan anak ni Enos, si Enos anak ni Sit, si Sit anak ni Adam, si Adam anak Diyos.